Hai ripengrang, rimchaksotaia ia video-ona, nikiming da·alba mija skiatgipa gitchagiparangkon skiatkugen, preposition mo, preposition. Mija skiaha banona kingking, in, on, at, to, into, onto, from. Iakode matchotjok mo. Iako matchotjok. Da·ode bako skiatskagen, ia for gipako mo. Ia for gipako skiatskana, mingsa mingsaon re·angaia mo video ge·sade. Namde nambatpila mingsa mingsa dake skiaton. Iakode search ka·e nigiparangnaba nambatgen mo. Mix up ka·ata ong·ode badia badia video-o badia badia preposition dongachim ma·sijawa mo, unigimin mingsa mingsa dakaton altubatpilgen. Search ka·e nigiparangnaba. Dakeming gimikkon skiatgen ia by, of, upon, with, under, over, above, between, after, before, around, about, between, besides, during, since, until, within, among, across dakgiparangkoba mo, ia through dakgiparangkoba. Indiba da·alde ino for gipako skiatskaina mo. Ia for gipaba ge·sa preposition ong·a. Jekon an·ching je dakaba sentence-koba nikaigen, poraiaoba aganaoba mo, ia FOR, for. Iaba ge·sa preposition ong·a. Iako A·chikkuchide maidake agangen, na, na ingipa na dakgen, jekon for you, nang·na, for me, angna, for him, bina mo. Indiba na, na ingipana jakkalgenchimoba badiaba sentence-ode jakkaljoa, jekai English miksonganide maiba daken, indiba jakkalani dingtang, jekai to work, kam ka·na ine miksongachim, indiba inode for-ko jakkaljaenga, for work, to do my work, to do my work mo, WORK, to do my work, angni kamko ka·na, indiba inode to ingipaksa jakkalenga, for do my work ine aganode dekejoa, na ingipa ong·aba, ian dakrangko simsakna nanggen. For ingipa dongjokode panan verb-o ING ba ska, basakbade for doing my work, for doing my work inesa agangen mo, angni kamko ka·na inesa, ian dakgiparangko simsakna nanga mo. Da·ode ia for gipako maidakgipa sentence-rango jakkalachim, an·ching da·o niangskana. Ia angni example on·gipa sentence-rangko nirika ong·ode, maidakgipa sentence-rango jakkalachim, ma·si rikaigen mo. Example baksade ma·siangaia mo gimikkon, jekai maidakgipa example-rangko on·gen, jekai simple, simple example-ko on·aigen, jedakode altu ma·si rikna gita mo. Jekai on·genok, anga maiko on·genok. This is for you ine on·ataina, simple mo. This is for you. Ia nang·na mo. Maikoba agane mo, this is for you inimina iade nang·na ne, inimina. Dakgipa sentence-rango for gipa ia preposition-ko jakkala mo, this is for you. Ia nang·na ne, ingipa gita. Okay, for how many years ingiparangkoba jakkalgen. For how many years? Baita bilsina, baita ru·ute ingipa gita mo. For gipako nikenga inoba FOR. Ia ge·sa preposition. For how many years? Baita bilsina, ba baita ru·ute inimina miksonge mo. Thanks for coming here inerangba agangen. THANKS, thanks for coming here mo. Thanks for coming here. Inona re·baanina mitela. Inoba for gipako nikna gita man·enga. Aro thanks for your good advice. Thanks for your precious advice inerangba aganna man·aigen mo. Jekai thanks for your advice. Nang·ni namgipa, nang·ni ku·patianina mitela. Inoba for gipako nikengaba mo. Thanks for your advice. Nang·ni ku·patianina mitela. Aro jekai sanaba maikoba daka ong·ode mo. Jekai I bought a birthday cake. Birthday. Atchiani salko birthday ine aganaba mo. Birthday cake for my sister ine agangen. Sister. I bought a birthday cake for my sister. Anga angni nogipana atchiani salni cake-ko bree ra·baha na mo. For my sister, angni nogipana. I bought a birthday cake. Means de nogipana ia birthday cake-ko bree ra·baha for my sister, angni nogipana mo. Inoba for gipako nikna gita man·enga. Ian dakgipa sentence-rangon for-gipako jakkala mo. Jekai aro, "I'm so happy for you" inerangba aganaigen, anga nang·na kusi ong·chaka ineba mo. I am happy, double P donga mo, happy for, I'm happy for you. Anga nang·nade kusi ong·chaka, nakple mo, anga nang·na kusi ong·chaka inemina nie mo. I'm happy for you inemina. Dakgipa sentence-rango jakkala. Jensalo ian dakgipa sentence-rang, fill in the blank-rang re·baa ong·ode, "I'm happy dash you" inode, "I'm happy to you", "I'm happy in you", "I'm happy on you" inerang gapatnabe, "I'm happy for you" inerang gapatbo mo. Dake mo, dakgiparango jakkala mo ia for-gipa preposition-kode. Jekai aro, "Let's hope for the best" inerangba agangen. Let's hope for the best. Hai an·ching ka·dongna mo. Mikkangchi nambatgnina ka·dongsona. Let's hope for the best means de mikkangchina nambatgnina ka·dongsona. For the best, nambatanina mo. Let's hope means de hai ka·dongsona ba ka·dongna mo, ian dakgipa sentence-rango ia for-gipa preposition-ko jakkala mo. Chanchia ma·sienggenok. Banobarang, maibarango, city-rango, town-rango maiba tape donarangko nikenggen mo, notice board-rangko nikenggen. "This house is not for sale. This land is not for sale" giparangko nikenggen mo. This land ba house ba car jeba ong·china, this land is not for, ia FOR ne, not for sale. Means de ia a·akode palna ong·ja, paljawa ine miksonge mo. Sell means de pala, ino for-gipako nikenga. This land is not for sale. Ia a·akode palna ong·ja ine, inemina ingipa gita daka, paljawa ingipa gita, indiba palna ong·ode, this land is for sale. Ia a·ako palenga ba palgen mo. Ia a·ade palna ine ong·skagen. This land is for sale. For sale ine mangmang see dongipako nikbeaba palna. Means de palna am·gipa bostu jeba ong·bo. Gariba ong·china, bostuba ong·china, nokba ong·china, a·aba ong·china mo, for sale ine see donrangko nikaba city-rangode. Aro example on·angkuna ka·machim, mai mai dakgiparangkochim. Anga chanchia chi kosakchi on·sogimin maibarangkode ma·sigenok, ia angni da·o example on·anggiparangkode. Aro example chanchiangkode, mairangko example on·angkode anga gisiko chanchigenana. Jekai na·a mainaba kamna apply ka·anga ong·ode, indake agangen mo, "I am applying for a job" ine agangen mo, I am applying for a job. Anga kamna dorgasto galenga ba apply ka·enga mo, joton ka·enga. Ino for-gipako nikenga. I'm applying for a job. I'm applying to a job ine aganjawa mo, for ine agangen. On ineba aganjawa, in ineba aganjawa, at ineba aganjawa, indiba I am applying for a job ine agangen mo. Ian dakgiparango for-gipako jakkala ne. Aro jekai na·a maiba exam-rangko sena gita poraisoengaha ong·ode, maidake agangen, I am preparing, preparing means de tarisoenga mo. I am preparing for, FOR ne, for the SSC exam. Means de na·a SSC exam-na poraisoenga, inoba for-gipako nikenga. I'm preparing for the SSC exam. Means de anga SSC exam-na, EXAM ne, exam ne, SSC exam-na poraisoenga ba tarisoenga mo. I am preparing for the SSC exam. Dakgiparangna jakkala mo. Achak sing·sranga chingni hostel mikkango namsrangja niken. Dikimina. Aro example on·angtana, "I have been working here for many years" inerang agangen mo. "How long you have been working here?" inerang sing·ode, saoba sing·ode, iano na·a badita ru·ute kam ka·engjok inode, I have been, sorry, I have been mo. I have been working here for, iano for-gipako nikengjok, for many years. I have been working here for many years. Anga ino ru·uta bilsirangna kam ka·engjok ine mo. Bilsi 6 ong·ode 6 years ine aganbo. I have been working here for 6 years. Anga ino kam ka·a bilsi 6 ong·engjok, means de anga ino bilsi 6-na kam ka·engjok mo. Da·ode dakgiparangna jakkalabo mo, ia for-gipako, for many years ingimin. Da·ode Aro next example-ona i·baskana, maikenchim. How long you have been here? Inode, I have been here for long time. Inataibo ne. Na·a ino baita ru·ute dongjok inode, anga ino ru·utengjok ine mina mo. This gift. Ia gift ine aganode maiko aganachim? Boksis-ko agana mo. Boksis, this gift is for my girlfriend. Girlfriend mo. Chanchipe, this gift is for my girlfriend. Ia boksisde angni mikchatangna ine mina agane mo, angni mikchatangna ong·a ine mina. Means-de bia mikchatangna aibako brea ka·akenga mo, boksisko. This gift is for my girlfriend. Ia dakgipa sentence-rango for-gipa preposition-ko jakkala ne. Chanchia ma·sirikenggenok angni explain ka·ako. Aro na·a maiba bostuko brea ong·ode jekai, I bought this pen for rupees 10 ine agangen mo. I bought this pen for rupees 10 ine agangen. Anga ia pen-ko gong 10 breaha. Ia dakgiparangba for-gipa preposition-ko jakkala mo. I bought this pen for rupees 10 ine aganbo. Gipin bostuko ra·a ong·ode gipinko aganskabo mo, pen ong·jaba je bostunaba aganna gita man·aigen mo. I bought this car for 10 lakh inerang aganskana man·gen. Garirangko brea ong·ode, ia dakgiparangna ia for-gipa preposition-ko jakkala mo. Chanchia ma·sirikenggenok angni explain ka·ako aro example-ko nie nien idea-ko man·rikgenok mo. Aro mai dake agangen. He asked for my forgiveness. Forgiveness means-de kema ka·aniko mo. He asked for my forgiveness means-de bia angni kema ka·aniko bi·aha, ango kema bi·aha. For ingipako ianoba nikenga. He asked for my forgiveness mo. Ango kemako bi·aha. Kema ka·china gita ango bi·aha. Ine mina kemako bi·aha. Dakgipa sentence-rangoba ia for-gipa preposition-ko nikna gita man·enga mo. Da·ode, jekai sing·gen, saoba sakoba sengsoako nika ong·ode, na·ara sako sengsoenga ine sing·a ong·ode, who are you waiting for? Inerangba sing·aigen mo. Who are you waiting for? Na·ara sako sengsoenga, sakosa sengsoskaenga ine mina sing·gen mo, ianoba for-gipako nikna gita man·enga. Who are you waiting for? Aganbo, I'm waiting for my girlfriend, I'm waiting for my mother, I'm waiting for my brother. Jenan sengsoenga, aganaibo mo, I am waiting for my girlfriend ong·ode girlfriend, mother ong·ode mother mo. Chanchipe girlfriend. Anga angni mikchatangko sengsoenga mo. Sako sengsoenga? Who are you waiting for? I'm waiting for my girlfriend. Anga angni mikchatangko sengsoenga mo. Ia dake ne. Aro gipin dingtang dingtang example-rangko on·angkuna, maiko on·gen anga chanchikuna on·titine. Jekai sakoba na·a roramna, rimna sika ong·ode mo, ku·mongna sika ong·ode, let's go for a walk inerangba agangen. Hai an·ching ong·kate ronama ine mo. Let's go out for a walk ineba ong·gen. Let's go for a walk ineba ong·aigen. Let's go for a walk. Hai an·ching ja·achi rorame ronama, re·rame ronama ingipa gita mo. Let's go for a walk. Ia for-gipako nikna gita man·enga mo inoba. Let's go for a walk. Hai an·ching rorame rona. Ong·kate ja·achi rorame rona mo. Aro I am doing this for your benefits. Benefits. I'm doing this for your benefits. Anga iarangko nang·ni namgninan dakengaba, ine mo. Benefits means-de namgnina ba lapna ine agangen. I'm doing this, anga iako dakenga for your benefits, nang·ni namgninan, ine mina agangen. For-gipa preposition-ko nikna gita man·enga mo. Indakgipa ibarango jakkala mo, chanchia ma·sirikenggen. Ia dakgipa sentence-rango for-gipako jakkala. Aro jekai, na·ara janggi tangna gita maiko ka·paenga, maiko dake janggi tangpaenga, mai dake cholipaenga ine seakoba sing·ode. Janggi tangna gita na·ara mai dake cholipaenga inode, maike sing·achim English-chi, what you do for living? What do you do for living ineba on·aia. What you do for living ineba on·aia mo. What do you do for living? Living means de na·ara janggi tangna gita maiko ka·e cha·paenga, janggi tangna maiko dakpaenga, maiko ka·e cha·paenga ingipa gita mo. What do you do for living? Ia dakgiparangba for gipako jakkala ne. Anga chanchia ia sentence-rangan ia for gipako jakkalna nambatsranggipa example-rang mo. Jedakode dingtang dingtang sentence-rangko gapatna on·oba exam-rango aro aganna ba senaba ia example-rangko ma·sirika ong·ode namen ma·siagenok ine anga chanchia mo, ia for gipako maina jakkalachim. Aro jekai, what have you done for your family? What have you done for your country? Inerangba sing·na gita man·aigen. What have you done? Done or contributed? Je dakeba aganna man·aigen. What have you done for your country? Country, state, jeba ong·china, district, village, jeba ong·china mo. Na·ara nang·ni a·songna maiko dakpajok, ingipa gita mo. What have you done for your country? Na·ara nang·ni a·songna maiko dakpajok, ingipa gita sing·enga mo. Maiko dakpajok, inemina. What have you done? Na·ara maiko dakpajok for your country? Nang·ni a·songna, nang·ni a·songna chigana, a·dokna mo. Indakgiparango jakkala mo. Aro example on·angkuna bang·gija, jekai, why do you need the money? Ine sing·gen mo. Why do you need the money? Na·ara tangkakora maina nangskaenga? Inemina sing·gen. Why do you need the money? Na·ara tangkakora maina nanga? Inemina. Indiba indake sing·gija dingtang dake sing·na gitaba man·gen. For-ko jakkale, why-ko jakkalgija indake sing·skana man·gen mo. What do, iade D-osa ne. What do you need the money for? Inemina sing·skana man·gen. Why do you need the money? Ine sing·gija, what do you need the money for? Na·ara tangkako maina nanga? Apsan sentence, miksongani apsan, indiba ino why gipako jakkalgija, ino what gipako jakkala, ino last-o for gipako jakkalskaenga mo. Indakgipa sentence-rangoba for-ko jakkala ne, sing·ani sentence-rangoba. Why do you need the money? Na·ara tangkako maina nanga? What do you need the money for? Na·ara tangkako maini gimin nanga, maina nanga? Apsan katta mo. Dakgipa sentence-rango for gipako jakkala mo. Aro jekai, he was jailed. He was jailed for 10 years. He was jailed for 10 years for killing his brother. He was jailed for, double for nikenga, for 10 years, for double for donga mo, for killing his brother. Biara adatangko so·otani a·sel bilsi 10-na jail-o donako man·aha, ine aganenga mo. He was jailed. Jail-o donatako man·aha for 10 years, bilsi 10-na, for killing his brother. Bini adatangko so·otani gimin, so·otanina. Nina, ni gimin gipa miksonganioba ong·aia ne, ia for killing, so·otanina mo. Ia verb-ni skango for re·baa ong·ode, basakbade ing re·chapa mo. Ing, ing, for doing, for killing, for coming. Da·sio mesokabo, thanks for coming here mo. Anga chanchia example-ko ma·sirikenggenok mo. Ia dakgipa sentence-rango for gipa preposition-ko jakkala mo. Aro example apsan dakgipa ia sentence-kon mesokangkuna jekai, he was expelled. He was expelled. He was expelled from college. He was expelled from the college. From college ine seatna mo. Expelled from. He was expelled from college for misbehaving, misbehaving, misbehaving with the teachers. Da·ode, ini ortode, biko college-oniko a·rikgalaha maini gimin teacher-rang baksa namgija maibani gimin mo, namgija dakani gimin ba namgija misbehave means de namgija agangrika, namgija ku·rangchi agangrika, namgija daka mo, iarangkon misbehave ine agana. Namgija bewalchi interact ka·anikon misbehave ine agana mo. He was expelled from the college for misbehaving. Namgija bewalchi teacher-rang baksa dakanina biko school-oniko ba college-oniko a·rikgalataha. Expel means de a·rikgalataha mo. Ino for gipako nikna gita man·enga. He was expelled from college. Bia college-oniko rikgalatako man·aha for misbehaving. Namgija dakanina with the teachers. Teacher-rang baksa namgija dakanina mo. Iakgipa sentence-rango for gipako jakkala. Aro bang·gija on·aina hane. Jekai mai dakgipa aro mai dakgipa example-rangko on·angginokai. Jekai sing·gen saoba, why do you want this job? Na·a ia kamkora maina nanga? Na·a ia kamkora maina nanga? Imina sing·ema, why do you want this job? Na·a ia kamkora maina nanga? Nade, to maintain. Maintain-on T-rangkosa on·atmanenga, to maintain. To maintain the family. Noktangko chalaina. To maintain the family means de noktangko chalaina ine ong·a mo. Why do you want this job? Na·a ia kamkora maina nanga? To maintain the family, noktangko chalaina. Diba ia to gipako ra·gija for ine aganskana man·gen. For maintaining. For maintaining my, to maintain ine agangija for maintaining my family, the family ineba ong·aigen, my family ba ong·aia apsan. Da·ode, ia to gipani biapo for gipako nikengjok ino, for maintaining my family, mo, for maintaining the family, noktangko chalaina gita. Why do you want this job? Na·a ia kamko maina nanga? To maintain the family ineba ong·aia, for maintaining the family. Da·ode ino verb-o maintain gipao, chalaiangipao, for baksa re·baode ino ing dongenga. Maintaining, indiba to baksade maintain mo. Indakgipa sentence-rango for gipako jakkala. Da·ode to aro for-ni giminba on·titi dingtang rikanikode ma·sirikenggenok mo. To do this work, for doing this work. To come here, for coming here. Mo, indake dingtang dingtang to aro for-ni dingtang rikani donga mo. For baksade pangnan verb-o ing re·chapa mo basakobade. Iarangsan mongsongbate for-ko jakkalanide sentence-o. Ia simple-rangko ma·sijokode, advance-rangkode na·song an·tangtangan ma·siangaigenok mo. Aro iarangde English ma·sigiparangnade ong·ja. Jerangan for-ko jakkalani niamrangko ma·sijachim sentence-o, iarangdesa skiata mo. Inon donainaha dal·nade, bewal bakroangkalaha video. Re·baenggipa video-o maiko skiangskagenchim, ia by gipani gimin skiangskagen mo. By, of, upon giparangni gimin skiangskana dong. Mingsa mingsa dake skianggen mo, jedakode on·tisa ru·utkale ru·utkale skina gita, minggni minggittamko apsano skidrimata ong·a ong·ode, ro·a mo video-ni gimin. Inon donainaha, bye bye, sakantikon mitela.